Kan meunoe, nyoe izin nah, terima kasih. Kan nyoe kan diskusi tanyoe. Hanjeuet cit talôn peugah nyoe kan ketetapan, nyoe kan diskusi kan, hai sharing ileumèe. Karena na lôn peugah bunoe, kan lhèe boh instrumen politik peudeupat Aceh hana payah muprang. Nyan teubuka lebar mantong undang-undang nyan na diakui oleh konvenan PBB, ya, termasuk resolusi PBB tentang kolonialisasi sistem, self determination, goodwill international community, kan cuma tanyoe mandum donya uroe nyoe. Kan le cit nanggroe nyang memperjuangkan nanggroe jih uroe nyoe, bèk salah lôn, 59 boh nanggroe treuk di miyueb UNPO nyan nyang gohlom merdeka. Meusti jih peue-peue nanggroe uroe nyoe. Contoh, Papua, Aceh, Maluku nyang ka terdaftar menjadi anggota lah. Nyan le that, meunyoe di luwa nanggroe, maksud lagèe di Kanada, di Perancis, meunyoe di Scotland, di Inggris, maksud lagèe Catalans di Spanyol, le that lah, banyak tersebut kan. Jadi lôn meunoe sigohlom lôn jaweueb ata Teungku Arman, ka padum boh lôn jaweueb, lôn jaweueb ata, nyoe diskusi, ata Teungku Ishak. Jadi nyoe geutanyong kiban seubeutôi jih situasi uroe nyoe, soe nyang bertanggung jaweueb. Takalon uroe nyoe peue nyang takalon. Lahé partai lokal akibat na MoU Helsinki. Meunyoe kheun lôn nyan penyerahan kekuasaan atau geukheun kelompok bandit yang dipropagandakan sehingga untuk dipeugadôh semangat perjuangan baik institusi maupun tentara Aceh dibubarkan dan sampai ikoh beudé kan. Sampai nyang cukup malèe lom, pejuang-pejuang nyang ka menyerah nyan diterima amnesti. Amnesti nyan kan mengakui kesalahan, mengakui pemberontak, mengakui separatis kepada penjajah. Nyoe dari perspektif perjuangan. Oke. Meunyoe nyoe tajaweueb ata Teungku Ishak, apa kheun? Teungku Ishak SPDI. Teungku Ishak meunoe, Teungku Ishak. Situasi uroe nyoe, awak MoU Helsinki nyan kon bagian daripada perjuangan lé. Jih bagian daripada ureueng Indonesia. Peue jih nyang talakèe tanggung jaweueb bak Indonesia? Indonesia kan pendatang haram. Sekalian dengan antek-antek jih, sekalian dengan lamiet-lamiet jih. Sekalian uroe nyoe karena pihak partai lokal nyang lahé lheueh saja MoU kan. Partai lokal dan partai nasional nyoe ka lôn ulang lom, padahai ka meuribèe goe ka lôn. Nyan simbol penjajah. Jadi PA, PNA, KPA, PDA, PAS nyan simbol penjajah, awak nyan penjajah. Meunyoe takalon dari perspektif perjuangan. Karena awak nyan berjuang di dalam Konstitusi Republik Indonesia sebagai penjajah. Nyoe keu lôn lam tueng ék Jawa, kiban tatanyong bak awak peugleh ék. Bak awak peugleh ék hana peue tatanyong nanggroe deungon peugleh ék awak nyan. Bak lamiet hana peue tatanyong kiban situasi rumoh jih hana jiteupeue. Kiban kondisi rumoh. Nyang tatanyong kiban kondisi WC dan dapu. Pakiban bajèe ka lheueh rhah peugalom. Karena jih lamiet. Berbeda dengan gubernur sampai keuchik nyan keu lamiet Jawa. Nyoe keu lôn wali si lumo. Jadi nyoe neutanyong soe bertanggung jawab teuaduk ngon ureueng nyan, nyan impossible. Karena awak nyan bagian daripada entek penjajah dan lamiet penjajah. Kan dari perspektif perjuangan kan? Jadi meunyoe tacerita perjuangan uroe nyoe, geutanyoe mandum komponen dan elemen bansa Aceh nyang na di Aceh, peu kheueh saudagar, kalangan masyarakat, tokoh masyarakat, intelektual, peu kheueh intelektual kampus, akademisi, intelektual spiritual ikheun, ureueng dayah, teungku, ulama, mandum harôh meusaboh ureueng Aceh, termasuk saudagar dan pedagang, termasuk NGO, civilian dan mandum, mahasiswa, santri. Tapi keu nasib bansa, meunyoe jih cinta keu Aceh. Tapi meunyoe ka cinta Indonesia, hana jeuet tham cit. Karena nyan pilihan jih. Maka setiap pejuang nyan kalau pernah dia pikir tentang soalan-soalan penjajah jih. Yang dipikir pakiban menggerakkan jamaah secara kolektif untuk merebut kekuasaan dan usir penjajah. Lagèe geutanyoe di rumoh. Lam rumoh nyan untuk tapeuseulamat rumoh nyan, tanyoe bèk na peunyakét lam rumoh nyan. Bèk na keuraleueb, bèk na kuto, bèk na tikoh, bèk na pencuri. Tapeulara asèe. Nyan tateupeue na pencuri teungoh malam. Igroh lé tikoh, lé asèe kan. Nyang uroe nyoe, nyang geutanyong lé Teungku SBD, peue tanggung jaweueb? Nyang tanggung jaweueb uroe nyoe bansa Aceh, nyang cinta Aceh. Sehingga tapeugisa kali daulat Allah nyan lagèe nyang ka geupeujak lé nenek indatu geutanyoe. Nyang berkasana Islam, berdasarkan Islam, berjiwa Islam, nyang tem maté di dalam udeb maté bansa Aceh nyan Islam. Kon Pancasila. Kon budaya-budaya yang diciptakan oleh Jawa nyan atau Soekarno nyan. Ka jeulaih kan? Jadi nyoe tanggung jaweueb uroe nyoe hana peureulèe talakèe tanggung jaweueb bak para pengkhianat di dalam perjuangan jih, bagian daripada penjajah. Titik. Karena ondopro penjajah di Aceh adalah partai politik jih, organisasi-organisasi jih, pegawai-pegawai jih. Jeulaih Teungku Ishak? Uroe nyoe meunyoe droeneuh bansa Aceh, droeneuh bertanggung jawab. Antara udeb dan maté droeneuh, meunyoe droeneuh ureuëng Islam, tapeukong Islam. Tapeugisa lé dilat Allah nyan. Pakiban cara? Ya, kolektif. Kon sidroe-droe, berjamaah. Ketika jamaah ka teudong, pasti na imum. Ketika na imum, pasti na manajemen jih. Nyan hana payah tapeugah inoe teknis jih. Meunan. Menyangkut nyang geutanyong lé Teungku Arman, pakon lôn peugah hareuem teurimong referendum? Karena tanyoe na dasar nanggroe, Indonesia nyan pendatang haram. Saban lagée lam rumoh geutanyoe, itamong pencuri. Ketika pencuri nyan ka dikuasai rumoh geutanyoe, geutanyoe tapeugah bergening, taplah rumoh ngon pencuri. Na sah? Hana sah kan? Karena status pencuri di dalam rumoh geutanyoe di pencuri, pendatang haram. Geutanyoe ureuëng po rumoh. Aceh nyan established state, nanggroe nyang ka teudong atau ka na. Hana hubungan sapeue geutanyoe. Hana hubungan sejarah, hana hubungan ekonomi, hana hubungan tanoh, hana hubungan keturunan, hana hubungan sapeue. It's nothing. Nothing happen with them. Hana hubungan sapeue tanyoe. Peulom ngon Selat Malaka, ngon Selat Sunda terpisah tanyoe ngon bansa blah di laôt nyan. Peue pasai tajok nanggroe keu jih? Maka lôn peugah hareuem. Meupakan Timor Leste, karena jih kon nanggroe. Memperjuangkan hak jih melalui instrumen politik nyang na dibuka di tingkat internasional, di bawah PBB nyan. Jadi, oke, saboh treuk. Peue dasar geutanyoe jak peugah referendum lé pencuri nyan, lé penjajah nyan? Peue nanggroe mak jih nyan? Hana dasar kan? Hana legalitas, hana legal standing jih, hana dasar hukum jih. Nyan nyang tapeugah sabe. Keudua, maksud jih, na uroe nyoe geupeugah lé Teungku Arman geutanyong bunoe. Na keinginan internasional dimeubi referendum geutanyoe. Kiban proses jih? Galom pernah lôn deungoe ata nyan. Sabab di internasional uroe nyoe na 197 boh. 197 boh nanggroe, rot 200 boh. Oke? Dari 1 Januari ke 31 Desember, nyan 1 tahun anggaran. Hana agenda Aceh di sinan. Contoh awak Singapura, Malaysia, Brunei, region ASEAN lah, na 11 boh nanggroe. Oke, Eropa Uni 27 boh nanggroe. Di Afrika na 54 boh nanggroe. Oke, di Amerika na 49 boh nanggroe. Jumlah total nanggroe di donya nyan 197 boh nanggroe. Hana agenda Aceh kecuali ureuëng Aceh nyang sak teubiet keunan. Man tatanyong treuk bak ureuëng Aceh nyang na di Malaya nyang ka meureutôh ribée, na ipeugah diplomasi. Mamadu mita péng, mita péng, mita péng, mita péng, mati ngon péng dan ka cukup le mati ureuëng Aceh di Malaya. Ureuëng Aceh mati Malaya cukup jai ka padum boh generasi. Hantom lôn deungoe awak Aceh peugah diplomasi. Pakiban cara dunia internasional nyang 197 nanggroe nyan jak jok referendum keu Aceh? Kan hanjeuet tajaweueb kalimat droeneuh nyoe. Sabab proses referendum nyan keujadian nyang ka lheueh lôn peugah bunoe, Ramos Horta berjuang referendum nyan melalui dilakée bantu bak Portugal, Portugal lakée bantu bak Elizabeth, Ratu Elizabeth, ureuëng po Inggris. Sabab baroe jih nyang lôn teupeue, tapi uroe nyoe eunteuk tabuka keulayi. Pakiban keukuatan William uroe nyoe? Hana seuhebat Ratu Elizabeth. Soe mantong nyang jeuet keu presiden Amerika harôh jak com jaroe Elizabeth ilée. Meunan keuh hebat Elizabeth nyan. Tapi uroe nyoe peu keuh si Charles atau si William, aneuk si Charles nyan, Raja William nyan, William II. Ha? Peu keuh lagée Elizabeth? Galom terbukti kan? Karena mantong baru jih takhta kerajaan Inggris mat jih uroe nyoe. Jadi dia harus na beukeun, harus tabuka minda dunia internasional ureuëng Aceh nyan. Hana mungkin serta-merta internasional dipaksa sipa-i beudibi referendum tanpa proses yang dilakukan oleh diplomat-diplomat Aceh. Peulom uroe nyoe, gabuk geutanyoe di luwa, di dalam nyan, lagée hana keujadian sapeue di Aceh nyan. Gabuk ngon partai lokal, gabuk ngon ureuëng sakét, gabuk ngon ureuëng peuteupat DPR, gabuk di meudawa apa maé ngon apa baca, apa mat ngon apa nek. Jadi hana keujadian sapeue di Aceh, mahasiswa pih hana dipeugét demo, hana dipeugét sapeue. Nyang didemo meunyoe perubahan undang-undang TNI, ha, perubahan undang-undang pemilu. Jadi ka lé mahasiswa Aceh nyang ka mahasiswa Indonesia walaupun bijéh Aceh. Icah dicik kan? Mamandum ka seungab di Aceh, peulom nyoe istilah lôn Teungku Pancasila, GAM Pancasila, santri Pancasila. Ha? Peue roh-roh takheun treuk? Setan-setan yang berjubah yang menghisap darah Aceh. Tapi mereka don't care, don't wear tentang Aceh. Nobody care about that. Hana soe peduli lé tentang Aceh. Na padum droe awak kamoe di luwa nyang peugah-peugah tentang Aceh. Di dalam ka gabu ngon BLT. Ureuëng Aceh seakan-akan ka jeuet keu lamiet Jawa, dipeuraba breueh raskin, dipeumèk-mèk BLT, dipeumèk PKH. Ka habéh na uroe nyoe cita-cita banmandum beujeuet keu lamiet Jawa. Jak sikula, peubloe tanoh, peubloe rumoh, peubloe harta, beujeuet keu lamiet Jawa. Nyan sidum bangai ka bansa Aceh. Ka dipeubangai, kon bangai ka ipeubangai, ka geutem. Jadi Teungku Arman, impossible dunia akan dipaksakan Indonesia diajok referendum keu ureuëng Aceh. Ha? Tanpa proses oleh para diplomat Aceh untuk menekan Indonesia. Karena meunyoe timoh kesadaran Presiden Amerika, lagée timoh kesadaran B.J. Habibie, akan terjadi ata nyan. Tapi peu kheueh nyang latar belakang Prabowo sidroe tentara nyang berdarah-darah jaroe jih akan dijok, akan diakui Aceh. Singoh diakui, singoh selesai peukara jih. Iteubiet tentara jih, tarék tentara jih, peutreun bendera jih, rupiah jih hana urusan tanyoe tapeugét péng droe teuh. Sabab simbol Indonesia cuma lhée boh. Tentara jih, polisi jih, ha, huköm pih tan awaknyan. Pane huköm KUHP tan Belanda kan? Takheun Undang-Undang 45 dan Pancasila nyan nyang tatuléh watée tasoe ateueh bumoe gob rhot, hana bumoe awaknyan. Nyan kan nanggroe barô, nang nyoe kheun wali nanggroe pura-pura. Ha, kelompok yang memimpin bandit mandum kan? Hai serakah, cuba-cuba mandum. Ha. Neukalon meunyoe di pak budak teumpat nyan lom, ata gob. Nyan Teungku Arman hana akan terjadi. Nyan jak peugah itegon internasional, internasional teuh. Takheun PBB anggota jih nyang lôn sebut bunoe kan. Mandum ureuëng ka buet keudroe maséng-maséng, persis lagée di gampông. Rumoh droeneuh Teungku Arman, rumoh lôn, rumoh droeneuh, rumoh lôn, rumoh droeneuh. Ketika aneuëk droeneuh sakét hana neupeugah bak lôn, ketika na terjadi sesuatu hana neupeugah bak lôn, ilôn pih lagée nyan hana tateupeue walaupun tetangga geutanyoe, jiran geutanyoe. Meunan cit Aceh. Di Aceh hana soe peugah sapeue lé di Aceh uroe nyoe. Ka nyaman, ka mangat, peulom meuteue GAM Pancasila uroe nyoe, Teungku Pancasila, ka na pangkat, ka na nyoe, ka na jih, ka seungab inan. Peukara ureuëng Aceh maté, maté keudeh, bék maté lôn. Nyang penting lôn kaya, nyang penting lôn hebat, lôn bupati, lôn gubernur, lôn DPR, lôn nyoe, lôn jéh. Kan nyan seperti jih nyan, show of force, keu bahasa Inggris. Ipeudeuh jih. Merasa bangga lôn, anggota DPR RI, 4 periode. Padahai lamiet Jawa. Aceh nyan ijok keu gob. Teungku geureuôb. Teungku geureuôb. Ata droe tajok keu gob. Alah hai. Meunan ilée Teungku Arman. Tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman di Aceh nyan.